belai kheno hambai joto press media oro phai manjak phainai rokno. Chwng tini Tipra tei TPF coordination committee ni bwkhak twi chwng tini protiti block level o chwng committee khai tongo. Omo hai kheno thangnai 14 tarik September chwng South District ni block level chwng coordination committee khaka, ebong 15 tarik September 2020 chwng Dhalai district ni coordination, block level coordination committee khaka, ebong tini 16 tarik September chwng Gomati district ni under o je block level tongmani, o block level chwng tini coordination committee khai tongo. O bai kheno chwng takswk jora total 10 ta block committee, coordination level, block level coordination committee khajakha, ebong tai bad baki 18 ta baki tongkho, chwng tai 18 ta baki khana tongkho, obono chwng bwskango khana bagwi chwng chaitogwi tongo. Bo block committee tini kha? Takswk jora block committee khajakha chini South District ni under o, South District ni under o hwnkha khe Manu Bongkol, Silasori Manu Bongkol, hwnkhe chini Buratoli, Birchandra Nagar, hwnkhe Mirza Kathalia, tei Gomati district ni under o Killa Bagma, Maharani Chelagang, Ompi, tei Notun Bazar Malbasa, tei Dhalai district ni under o Raima Valley, tei Ganganagar Gandachara. Tini khe bobo bo jaga o khajak tong program? Tini chwng jotono sai mankha na, chini 9 September simi, 9 September tei 2020 salono chwng joto bai chwng joto sai mankha na chini Tripura dophani chini bosongrok. Chwng tabok kaisa platform o chwng phaima sok phaikha, tabok chini Tipra Motha bai tei TPF Motha wngwi nai. Hwnkhe chwng 9 September chwng coordination khalaikha district ni, tabok boni pore chwng tabok chini takhuk sai thangkha, tabok chini je biskang je choba tongmani, abo chwng district level to chwng already khai paikha, tabok chwng chaitogwi tongo ba chini samung bwtang chwng romwi tongo, a samung bwtang khe chini block level ni coordination committee khalainani. Tabok chini takhuk sai thangkha, chwng jotono sai mankha na, chini already 28 nos jeta chwng block level tongmani, abo already 10 nos chwng thang paikha, tabok chini bwskango chwng tongo tei 18 ta je block committee khanani. Hwnkhe tabok chwng obono ang sathai tei abo ano koimong, tabok chini daiti dowino tini speed kheno samung cholaiwi tongo. Tini bobo block committee khajak kha o jagani bung? Tini khajakmani hwnkha tak chini Omorpur division ni Gomati district ni wngwi kaisa Omorpur area o chini omo tamo Purbo Duluma ADC o tini chini Gomati district ni wngwi kaibrwi block level coordination committee khajak kha. Bobo, bobo? Gomati district wngwi tabok chini khajakmani khe chaita block level, Killa Bagma, tai Maharani Chelagang, Ompi Toido, tai Notun Bazar Malbasa. Ai chaita tini Gomati district ni wngwi nai block kaibrwi tini coordination committee khajak kha. Tai oroni bising koimung chini Tripura dopha ni chini Tiprasa rokno, chini samung belai kheno tabok je chaitojak chini ha 70 ba 71 bosor chwng berman nangwi tongo, tai chini ha chini oro chwng sason khomota maya wngwi tongo, abono chwng joto sai sisajak tabok chini bubagra bwskango agokjak, tai boni loge chini hani sajwk wngwi belaino chini kha gwnang dophano hamjaknai, hano tei choba khainai abo chini Madam PK 2014 simi achai phai chwng jotono sai mankha na, abono ang tabok nirok thani chini Tripura dophani thani kaisa message, tini je chini naharmungno, chini chobani naharmungno, chini samung bwtangno naharwi joto chini bwskangni chobago joto phaigwi chwngno, chwngbai baksa pal yapri rwnani bagwi jotono Tiprasa dopharokno ang koimung, abono wngthung tinini message jotono hambai tei chini Tipra dopha daitino yokthung, chini PK madam tei bubagra ayuk lokthung, chini ha daitino kiphil mansthung, jotono hambai. 9 September ni pore norok je coordination committee khaka, aboni yagulo norokni public response bahai manwi tong tabok? Joto lukurokno saimano, sara Tripura no, je thangnai 9 tarik September 2020 Killa Hall o je Tipra tai TPF coordination committee khamani yagulo takswk jora tinta district o je chwng coordination committee khalai tongo block level o, joto jagano response kaham manwi tongo, lukurok belai kheno kha phurjagwi, chajagwi, hamjagwi, bubagra tei chini PK madam no hamjagwi jotono chini hall chakya chakya khlai borok phai tongo. Hwnkhe takswk jora chwng obono kha kaio, chini Tiprasa dophano phiyokna bagwi o ha swngcharo Tai kebo kwrwi kha, chini PK madam, tei bubagra bade chwngno tai phiyok manliya, chwng obono asas narwgo, tei lukurok bo haino o asas baino chini loge o phai tongo, dole dole phai tongo. Norok chini program rok, chini je panda wngma rokno norok nugwi manna social media rogo, tabuk belai kheno prochar wngwi tongo. Hambai.